An eiser Kichen hutt der schonn e jonke Borscht, deen op der Troisième ass am EHTL erlieft, de Léo Reis, dee vill gehollef huet, Hand ugepaakt huet, Haut ugepaakt huet fir zwee, well seng Kolleegin d'Ella leider net konnt derbei sinn. A virun der Bühn stoung e wierklech ganz zefriddenen an houfrege Papp, de Luc Reis. Luc, schéine gudde Mëtteg. Gudde Mëtteg. Ech hunn dech eropgeruff op d'Bün, well s de eis och eppes kanns zielen am Kader vun der Partnerorganisatioun vun dëser Foire agricole, nämlech der LUGA, déi jo souwuel an der Stad ewéi och hei zu Ettelbréck stattfënnt. Hei gesi mer och Biller vun der Stad. An an der Stad selwer proposéiers du mat Sightseeing.lu Aktivitéiten, déi ganz spektakulär sinn, op Plazen, rendre visible l'invisible, déi soss net ëmmer zougänglech sinn. Jo, voilà, mir hunn an deem Kader ganz flott Aktivitéiten, fir och als Lëtzebuerger, mee net nëmmen als Tourist, mee als Lëtzebuerger, denke Tourist ze spillen an d'Stad ze entdecken, hu mer an der Zesummenaarbecht mat der LUGA op eng Aart a Weis déi 11 Kilometer ze entdecken, zum Beispill mat engem Vëlo, mat engem E-Bike, mat engem Guide dobäi, deen déi néideg Erklärunge gëtt vun deene verschiddene Gäert, déi ee ka kucke goen. Mir hunn awer och déi ganz Aktivitéite ronderëm, wéi Dann en Aquatunnel, ech mengen d'Leit kennen dat, hunn héieren dovun, hu gelies dovun. De Mudam huet do e Konschtstéck dragesat, ech betounen e Konststéck, dat ass Museum of Modern Art, also et ass genau dat. D'Leit stelle sech heiansdo e bëssen eppes Immersives vir, nee, et ass Konscht. A vum Susan Philipsz eng Sonorisatioun, et soll e bëssen d'Gesang vun der Melusina duerstellen an dat soll een einfach op sech wierke loossen. Den Tunnel ass all Dag op, wou d'Leit kënnen derduerch goen, nach bis den 18 Oktober. Tickete kritt een op enger Born, déi am LCTO steet, mee bei engem vun eise Partner, mee och op eisem Internetsite, wou een dee ka kafen. A mir hu geduecht, ok, esou en Tour eleng, En Tunnel, komm mir maachen nach eppes ronderëm. A mir hunn ugefaange fir Gruppe bidde mer eppes ganz Flottes un, en After-Work-Tour vun der Luga. Da muss een net déi 11 Kilometer oflafen, mee mir ginn déi wichteg Saache kucken, wou mer an der Uewerstad ufänken, wou mer duerch en Aquatunnel mat derduerch ginn, mat engem Accompagnement, mat deenen néidegen Erklärungen, och techneschen Erklärungen, an déi aner Säit dann erausginn. Mir hunn d'Chance dann de Luga Crémant schmaachen ze goen, dee mer och hei hunn. Voilà, also wann Leit och eng Këscht wëlle kafen, bei sightseeing.lu kritt der dee, well mir verdreiwen en fir fir d'Luga. An da geet dat nach duerch de Rescht vum Péitrussdall eraus, a wou mer dono an de Café des Artistes ginn, Ham, Fritten an Zalot iessen. An jo, dat ass eng Formule, wou een e Grupp vun 10 Leit fir eng Firma, jo, mir gesinn hei d'Fläsch, also en ass och ganz gutt. Kappwéi weess ech net, awer en ass ganz gutt, also et lount sech schonn en ze schmaachen. Dat heescht, dat do kann een entweder selwer erliewen oder verschenken. Op Ärem Site ass alles méiglech. Et soll ee fréi u sinn, well ech mengen d'Nofro ass grouss, he? Jo, et sinn nëmmen 3.000 Fläschen, ech mengen et si 6.000 Fläsche gemaach ginn, 3.000 si jo an d'Gastronomie gaangen. Ech mengen et sinn e ganze Koup Restaurateuren, déi en ubidden. A mir hunn d'Chance dann en bei eis oder respektiv am Infozenter an der Péitruss, do ass es ëmmer op Stock, Soulaang mer es kréien vun der, vun eisem Livreur, wäerten do, wäerten do disponibel sinn, esou wéi och déi aner Gadgeten an och Informatiounen iwwer d'Luga kritt een, kritt een do. Kommen nach speziell Events no? De Site ass souwisou ëmmer à jour. Jo, also sécherlech, mir, mir schaffen all Dag drun. Mir kucken, datt mer elo nach e puer Projeten, e puer flott Projeten fir den Hierscht kréien. Mir mussen eis och e bëssen der Saisonalitéit upassen. Lo ass alles gréng, verschidde Saache gesäit een net an der Stad, mee wann elo vläicht an den Hierscht geet an d'Blieder falen, dann hu mer erëm eng aner Aktivitéit. Och déi Gäert wäerten sech änneren. Ech mengen, d'Anne huet dat jo och schonn erkläert, et ass esou wéi hei och mam Mais, d'Leit sinn heihinner komm an si gesot, et ass näischt do, majo et muss mol wuessen. Maja, mir si lo voll dran a mir passen eis dann och do passe mer eis un. An dat ass genau dat, wat jo dat interessant ass an där Ausstellung, well se permanent, permanent ännert. An och fir d'Touristen, mir hu lo schonn Touristen, déi fir d'zweet hei waren, déi ganz am Ufank eng Kéier do waren an déi elo erëmkommen an déi soen, jo, et ass eng, eng aner Ausstellung. An ech mengen, op deene Biller gesäit een dat schonn. Ech mengen, dat hat d'Moller net, dass op engem Plateau Televisioun souwuel de Papp wéi de Jong waren. En houfrege Papp, Jo, wa? si sécherlech stolz drop an ech mengen, e mécht dat scho ganz schlecht, ganz gutt, géing ech soen, net schlecht wollt ech soen, mécht dat ganz gutt an nee, dat ass schonn, als Elteren ass ee stolz, wann ee gesäit, datt en op deem Niveau dann do kann léieren. Papp wollt soen, e mécht dat net schlecht, E mécht dofir dat dee net klenge schlecht, Lapsus genau, do. genau, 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 Luc, Camille. merci fir de Besuch. Sightseeing.lu fir all weider Informatiounen. Genau. Kënnen se dat maachen op eisem Internetsite. Gëtt eng extra speziell Rubrik Luga, wou alleguerten déi déi Produiten drop sinn, déi en fait mat der Luga ze dinn hunn. Merci fir de Besuch hei bei eis.